of the day. Myself Nidhi Majila of BSc third year, and I am telling you about how will NEP improve the education ecosystem of India. NEP 2020 has introduced many monumental changes in the education scenario. The increase on spending education from earlier 3% to 6% now will bring the much needed funds and focus. The change in school structure will reduce the stress of board exam and help students to focus toward practical skills. Students have many options to learn now. They have the option of choosing any subject combination from arts, commerce and science. The target of NEP is to achieve 100% of GER, gross enrollment ratio, in preschool to secondary level by 2030. Thus, the main aim of NEP is to improve the education ecosystem from role learning to a multidisciplinary approach. Thank you. Good morning all of you. Myself Riya. I am a student of BSc third year. I am telling about how the Academic Bank of Credits will provide the value to students in transferring credits between different higher education institutions. Academic Bank of Credits is a digital storehouse that contains the information of the credits earned by individual students throughout their learning journeys. There will be multiple exits and multiple entries points during the higher education tenure, and credits will be transferred through ABC. So the idea is to make students skillful professionals and help their overall growth. In our crux, the ABC system will be a game changer in transforming India education in a great. Good morning to all of you. My name is Karisha Majila. I am from BSc second semester. Today I am telling you about benefits of digital learning platform Swayam NPTEL. One of the biggest advantages offered by Swayam is that for certain courses a learner can earn credits for completing the course on the platform, and these credits can even be transferred to the academic record of the learner. Access to top classes education and other related resources to the underprivileged, availability of the education without the need to pay any exorbitant fees, helping in development of society by providing quality education to every citizen of the country. ज्योति चंदोला BA सेकंड सेमेस्टर की छात्रा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भारत के युवाओं के लिए किस प्रकार महत्वपूर्ण है, इसके बारे में थोड़ा सा बताऊंगी। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2022 19 जुलाई 2020 में भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित किया गया था। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में छात्रों के लिए सीखने के नए अवसर खोले गए हैं। इसका सबसे बड़ा प्रभाव छात्रों के लिए सीखने के माहौल और सीखने की प्रक्रिया में बदलाव है। जैसे युवाओं के लिए समग्र और बहुविषयक शिक्षा का प्रबंध किया गया है। वंचित वर्ग के युवाओं को What does NEP mean for India's youth? The National Education Policy, or NEP, hold the promise for bright future for India's youth. The NEP is a transformative framework empowering the next generation in multiple ways. It emphasizes holistic development, encouraging students at that passion. The NEP promotes multidisciplinary approach, breaking down barriers between subjects, opening door the endless possibilities. The NEP is a beacon of hope for the India's youth, empowering that become the leaders, innovators and change maker of tomorrow. नमस्कार दोस्तों, मैं सचिन BSc थर्ड ईयर का स्टूडेंट। मैं आपके सामने NEP के मुख्य उद्देश्य बताना चाहता हूँ। भारत सरकार ने 1986 में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को प्रस्तावित किया था। 34 वर्षों से नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में कोई बदलाव न होने के कारण सन 2020 में भारत सरकार ने इसमें बदलाव किया। इसका मुख्य उद्देश्य था भारत को विश्व में एजुकेशन फील्ड में सबसे ऊपर लाना। कुल मिलाकर NEP का मुख्य उद्देश्य ये है कि हमारे युवा वर्ग और छात्र छात्राओं में रटने से ध्यान हटाना।
नीति का मुख्य फोकस बहुविषयक विषयों पर होगा और युवा वर्ग में जीवन कौशल विकसित करने के साथ साथ सॉफ्ट स्किल को बढ़ावा देना है, जिससे हमारा उत्तरोत्तर युवा वर्ग प्रगति के पथ पर अग्रसर होगा, जिससे हमारा देश विकसित होने के साथ साथ विकासशील हो जाएगा। धन्यवाद दोस्तों।